jour, ya Rasulallah. Li ajli jour, kharajna. Wa Rasul yaqul li Abi Bakr wa Umar. Wa ana wallazi nafsi bi yadi. La akhrajani allazi akhrajakuma. Antum jaw'an wa ana aydan jaw'an. Li ajli jour, kharajtuma wa li ajli jour, kharajtu. وهم الآن معه قال صلى الله عليه وسلم لهما قوموا فقاموا مع الرسول صلى الله عليه وسلم ذهبوا عند رجل من الأنصار لما وصلوا طرق الباب صاحب المنزل لم يكن موجود أما الزوجة كانت موجودة هي لما رأت رسول صلى الله عليه وسلم وصاحبي قال اهلا بكم وسهلا والرسول يسال هذه المراه اين فلان اي صاحب المنزل قالت ذهب يستعزف لنا الماء اذ هو برجل الانصار يدخل ويرى من ويرى رسول ابا بكر الصديق وعمر فنظر الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبيه صاحب المنزل يقول الحمد لله فرح بقدومه قال انا اليوم اكرم ضيفا وجاءهم بعسك فيه تمر ورطب فاكلوا وشربوا لما اطل صلى الله عليه وسلم مع صاحبيه وشربوا قال رسول صلى الله عليه وسلم لابي بكر وعمر اسمع يا اخي لاجل ماذا خرجوا لاجل الجوع أكلوا وشربوا حتى ذبح لهما. الرسول ينظر إليهما ويقول لهما يا أبا بكر يا عمر الجوع أخرجكما والذي نفسي بيدي لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة. كانوا جياع جوعانين لما أكلوا وشربوا. الرسول ينظر إليهما ويقول الآن أنتم فرحانين لكن الله سبحانه وتعالى سيسألك ستسأل تفتح في الجوع عندك كل شيء عندك تفاح وما أشبه ذلك لما تأكل غدا والله ستسأل الحليب عندك تشرب ستسأل عن الصحة ستسأل عن العافية ستسأل أن أوقاتك ستسأل. انظر إلى هذا الحديث. رسول صلى الله عليه وسلم كان جائع وخرج وأبي بكر كان جائع وعمر أيضا كان جائع. خرجوا جميعا لأجل ماذا؟ لأجل الأكل النعم. لكن بعد الأكل رسول يقول لهما ستسألون عن هذا النعم يوم القيامة. لتنظر عندك في بيت قبل ما جئت اليوم في المسجد أكلت أظن كهوة كان شربت كهوة كان أو ما أشبه ذلك أكلنا جميعا والله فرحانين مسرورين الحمد لله النشاط موجود لكن ربنا سبحانه وتعالى سيسأله ثم لتسألن يومئذ عن النعيم يقول صلى الله عليه وسلم في حديثه لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربعه عن عمره فيما أفنى وعن جسده فيما أبلى وعن علمه ماذا عمل فيه وعن ماله من أين اكتسب وفيما أنفق والله ستسأل عن عمرك عن جسدك وعن علمك وعن مالك من أين اكتسب وفيما أنفق الناس يشتغلون في أوروبا بعض الناس يسوقون السيارة ويأخذون أيضا الخمور بعض الناس يسوقون لكن لهم خنزير عندهم لا يبالون والله ستسأل بعض الناس في الشغل لا يصلون في أوقات الصلاة ينتظرون لما يرجع إلى منزله يصلي الظهر والعصر والمغرب معه والله ستسأل
ستسأل. الرسول يقول في حديثه صلى الله عليه وسلم: نعمتان موهوم فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، ستسأل. فقولوا ما تسمعون واستغفروا الله لي ولكم، ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله العظيم محمد صلى الله عليه وسلم. نشهد جميعا في هذه البقعة الميمونة أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. شرفا الله. الله سبحانه وتعالى نبقى بالسنكرة une sourate, un verset qui est reconnu par presque tous les musulmans. Sourate Al-Kahf. On répète matin, midi, soir, on prie. Anhaakum Al-Kahf. Hatta zurtum al-maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin, latarahunna al-jahim, thumma latarahunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latus'aluna yawma'idhin 'anil na'im. Le dernier verset, c'est le sujet d'aujourd'hui. Allah te dit dans ce verset-là, « Summa la tous alunna yaouma'izin anil na'im » Allah va t'interroger. Allah va te poser cette question. Et quelle est cette question-là, anil na'im, et cette grâce que Allah vous a faite. Ce bienfait que Allah nous a fait, le bienfait fait partie aussi de la nourriture que nous mangeons. On prend un hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam, il va bien nous expliquer ce passage-là. Un jour, le prophète sort de chez lui à la maison. La nuit, il avait extrêmement faim. Il cherchait à manger. Il croise qui ? Sur son chemin, il croise Abu Bakr Siddiq et Omar. Il les a demandé, mais à cette heure-ci, pourquoi vous êtes sortis ? Abu Bakr et Omar dit à Muhammad, « Ya Rasulallah, nous avons faim, on veut manger. » Et le prophète aussi a sorti de chez lui à cause de ça. Il dit à Omar et à Abu Bakr, « Je jure par Allah subhanahu wa ta'ala, Allah qui détient mon âme, Wallahi, la cause qui vous a fait sortir, c'est la même cause qui m'a fait sortir. J'ai aussi faim, je vais manger. » Abu Bakr n'avait pas de la nourriture chez lui. Omar et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il est là avec ses deux grands disciples ce jour-là, cette nuit-là. Ils se sont dirigés vers un monsieur qui est Al-Ansari, qui est un Médinois. À Médine, les immigrés qui sont venus, c'est Al-Muhajir. Mais les habitants de Médine, on les appelle les Médinois Al-Ansari. Il vient vers un monsieur qui est du Médine, un Médinois. Le prophète frappe la porte. Le monsieur était absent. Mais la femme du monsieur était présente. La femme répond à Muhammad et ses deux grands disciples. Le prophète demande, Aïna Foulan, il est où ton mari? La femme dit, mon mari allait chercher quelque chose pour nous pour manger. De l'eau. Le prophète était avec Omar et Abu Bakr. Soudain, tout d'un coup, le monsieur se présenta. Le monsieur est arrivé. Le monsieur était tellement content de voir le noble prophète devant sa porte, ainsi que ses deux grands compagnons, Abu Bakr et Omar. Il dit, Dieu merci, aujourd'hui Allah m'a honoré avec les grands étrangers. Je suis le plus, alhamdoulilah, content aujourd'hui. Et ce monsieur, il s'est précipité, il allait prendre les dattes qui attendent les fruits pour venir donner à Muhammad et Abu Bakr et Omar. Lorsqu'il a vu le visage du prophète sur la salle, il a su que le prophète avait faim. Ainsi que Omar et Abu Bakr se dit. Il les a donné à manger. Ils ont mangé, alhamdoulilah. Ils ont bu aussi, ça s'est bien passé. Le prophète, après avoir mangé, il regarde ses deux grands disciples, Omar et Abu Bakr. Ils sont maintenant à l'aise, comme on le dit en français. Un homme qui a faim n'est pas un homme libre. Ça va maintenant, ils ont mangé, ils ont bu. Le prophète le regarde. Il dit à Abu Bakr et à Omar, à cause de
la faim, vous êtes sorti de chez vous à la maison. Alhamdoulilah, maintenant, vous avez mangé, vous avez bu. Est-ce que vous savez que la nourriture que vous venez de manger là, Allah va vous interroger sur ça le jour de la résurrection? Certes, lorsque nous regardons cette conscience, nous sommes tous venus, la majorité. Maroc, Irak, Mali, Sénégal, Côte d'Ivoire, la Guinée, Gambie, Togo, Bénin, Cameroun. Alhamdoulilah, nous sommes tous venus ici pour chercher quoi? De quoi manger. Mais wallahi, Allah va nous interroger. Le travail que nous faisons ici, ceux qui sont dans le transport, les musulmans qui sont dans le transport ici, qui transportaient l'alcool, ceux qui transportent l'alcool, wallahi, Allah va t'interroger. Ton boulot, c'est de prendre l'argent de force. Allah va t'interroger. Au boulot, tu n'arrives même pas à faire les prières. La prière de Zohr, la prière de Asr, la prière de Maghrib. Arrivé chez toi à la maison, tu vas regrouper toutes ces prières-là. Wallahi, Allah va t'interroger. Tu es au bureau, tu as le temps pour faire tes prières. Mais d'après toi, à cause de tes clients, je vais retarder ma prière. Allah va t'interroger. Le fait que le prophète dit à Omar et à Koba pour se dire, c'est que vous venez de manger, Allah va vous demander le jour de la résurrection. C'est comme ça aussi la cause qui nous a amenés ici. Allah va nous demander tout ce que nous possédons. Et le prophète te dit dans son hadith, sallallahu alayhi wa sallam. Personne ne bougera depuis le jour de la résurrection. Nous sommes tous tenus debout. Personne ne pourra se remuer. Allah va nous poser quatre questions. Écoute ces quatre questions. L'âge que Allah t'a confié. Ça nous fait plaisir quand je dis non, j'ai 50 ans, j'ai 60 ans, j'ai 70 ans. Tu dis ça avec la joie. Allah t'a donné l'homme, mais dis-toi que l'âge que Allah t'a confié, Allah va t'interroger sur ton âge, tes jours, tes mois, tes années, tout ce qui s'est passé dans ta vie, Allah va t'interroger sur ça. Un homme, quand nous regardons cette mosquée, certes, les jeunes sont plus nombreux que les vieux. Mais les vieux, ils étaient jeunes bien avant qu'ils ne deviennent vieux. Allah va les demander aussi sur la jeunesse. Et nous aussi, Allah va nous demander sur la jeunesse. Et si nous vieillissons, Allah va nous demander encore. En oubliant Fima Afna, l'âge que Allah vous a confié. Regardons cette mosquée. Il y a eu beaucoup de papas qui étaient avec nous dans cette mosquée. Ils ne sont plus avec nous. Ils ont eu, alhamdoulilah, longue vie. Mais ils ne sont plus là. Ils seront aussi interrogés. Comme toi et moi, Allah va nous demander de l'âge qu'il t'a accordé. Ou en jasadi, même ta pomme, Allah va te demander sur ta pomme. Et Allah va te demander le savoir, la connaissance que Allah t'a donnée. Et qu'est-ce que tu as fait de cette connaissance? Le savoir que Allah t'a confié, et qu'est-ce que tu as fait de ce savoir? Et Allah va te demander encore. Ta fortune, ton argent, l'argent qui est dans ton compte. Tu as presque 3 ou 4 comptes. Wallahi, Allah va te demander tout ce qui est dans ton compte, tous les cinq, que ce soit 1000 euros, 2000 euros, 3000 euros, 20000 euros, 100000 euros. Allah va te demander sur ça les jours de la résurrection. Tu es content? À chaque fois, tu fais des dépôts, tu fais des transferts, c'est une bonne chose. Mais tes dépôts et les transferts, et les transferts que tu fais matin, midi, soir, n'oublie pas. Allah va t'interroger sur ça. Regardons le début de cette sourate-là, Al-Hakum Taqasur. Cette sourate nous concerne beaucoup, nous les aventuriers. Al-Hakum Taqasur. Ansa'akum Taqasur fil amwal wa al-awlad. Al-Hakum Taqasur. Le fait que mon ambition c'est de devenir riche, ça m'a oublié, ça me fait oublier tout. Le fait que je pense à ça, il faut que je sois riche, il faut que je puisse construire des immeubles en Afrique. J'ai tellement concentré sur ça, ça t'a fait oublier tout.
La prière, tu ne pries même pas avec. Ton ambition, tout ce qui est dans ta tête, c'est l'argent, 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 l'argent. Elle a pour mon prière. Le jour où tu vas te rendre compte, tu es déjà mort, tu es déjà enterré. Alors, on va te demander, l'argent que tu as, comment tu as eu ton argent? Alors, j'étais ici à l'Europe, j'étais musulman, je savais très bien que travailler dans l'alcool était interdit. Je n'ai pas arrêté. J'ai continué. Je me disais que Dieu, tu n'allais même pas me demander sur ça. Dieu, je t'ai ici en Europe. Tout ce que l'islam m'avait interdit, je n'écoutais pas. Chez moi, c'était des histoires. Aujourd'hui, quand tu regardes les transports aujourd'hui, la majorité de ceux qui ont des camionnettes, ou des camions, c'est les musulmans. Nous acceptons tout, nous transportons tout. Chez nous, c'est l'argent, l'argent. Wallah, il s'adouce pas. Allah va te corriger. Fawara bika, la nasa'alem wa majma'alem. Tous les mécréants seront interrogés, tous les musulmans seront interrogés. Allah, il a juré, Fawara bika. Je jure par ton Seigneur Mohammed, je jure par moi-même. La nasa'alem wa majma'alem. Je vais leur poser la question. Ajma'alem. Personne ne sera épargné. Que tu sois mécréant, certes, ce verset concerne les mécréants, mais les musulmans sont concernés aussi. Chers parents en Allah, il est temps que nous nous levions. Regardons un peu les cimetières. Les cimetières sont toujours remplis. On dit non, l'endroit là c'était pour les musulmans. C'est rempli, on donne encore un autre endroit aux musulmans. Les cimetières sont remplis. Ceux qui sont déjà enterrés, leur souhait, si Allah subhanahu wa ta'ala pouvait leur donner encore une chance pour revenir dans ce monde, pour se donner à Allah subhanahu wa ta'ala. Mais non. Le temps est déjà là. Mais aujourd'hui, toi, tu as la possibilité de te repentir, de revenir vers Allah subhanahu wa ta'ala. Dis-toi que tout ce que tu possèdes aujourd'hui, Allah va te demander sur ça le jour de la résurrection. Et à la fin de nous, les musulmans, puis les musulmans sincères. Allahumma arina al-haqqa tawaffiqna tibaqa. Allahumma arina al-haqqa batila warzuqna ijtinaba. Allahumma kun lana wa la tukun alayna. Allahumma ansur man nasara ad-din. Waghzul man khazal ad-din. Allahumma anta Allahu ahadun samadun fardun lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. اللهم آت نفوسنا تقواها وهداها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل